Na poziv opštine Paraćin u okviru septembarskih svečanosti učenici paraćinskih srednjih škola dolaze u obilazak opštinske uprave i upoznaju se sa organizacijom, nadležnostima i načinom rada opštinskih službi i lokalne samouprave. Tim povodom obilaze sva odeljenja opštinske uprave, načelnike, članove veća, sa posebnim akcentom na novo odeljenje i službe koje opština Paraćin organizuje prateći trendove pružanja što boljih usluga građanima, kao što je call centar, odeljenje za lokalni ekonomski razvoj, odeljenje za budžet i finansije kao vrlo bitan element uspešnog funkcionisanja jedne organizacije. Srednjoškolci se upoznaju sa načinom i procedurom donošenja svih opštinskih odluka i naravno njihovim sprovođenjem. Za učenike srednjih škola to je bitno iskustvo, kaže gimnazijalka Monika Milenković. Prvo mi se ovo sviđa, pre svega zato što je korisno za nas srednjoškolce, pošto još uvijek nismo ni odlučili čime ćemo da se bavimo u životu svom i voljeli bismo da istražimo nove poslove i da vidimo šta nas zanima dalje. Jeste videla ovde nešto interesantno? Si susrela s nekim novim poslom u kom prosto nisi znala da postoji? Pre svega Skupština, to je sve novo za mene, nisam još dolazila ovde i sviđa mi se, volim tako da istražujem nove poslove i da vidim što je uopšte dobro za mene i šta mi se sviđa, jer je najbolje da upišem ono što volim. I što ti inače misliš o ljudima koji rade u korist građana opštine Paraćin, koje si danas mogla da upoznaš, da vidiš? Mislim da je vrlo težak posao i zamoran, pre svega zato što stalno rade i za kompjuterom su i ne znam. Ali prosto nalaze motiv u tome da rade u korist zajednice. Da, naravno. Najviše vremena srednjoškolci uvek provedu sa predsednikom opštine, upoznajući se direktno sa nadležnostima, poslovima, obavezama i velikom odgovornošću prvog čoveka lokalne zajednice. Posebno su ih interesovala priznanja koje je opština dobila za transparentnost i javnost u radu, jer se radi o vremenu kada lokalne samouprave u Srbiji nisu imale zakonsku obavezu da informišu javnost. Opština Paraćin je to činila jedina, na sve moguće načine se trudeći da građani budu informisani o svemu što predstavnici lokalne samouprave, opštinskih službi, javnih preduzeća i ustanova rade.